The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 biangreithlep thlep ni 23 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. Maruat Vam Bawl ka si. Chinram Thantlang peng Tlangruabi khua ah zinglei tuante ah umnak inn pakhat ciam dih in a kangh kong tualchung mi hna nih an chim. Tlangruabi ah a ummi Pu Bawi Lawm Bik inn cu May ni 21 zing suimilam 2 hrawng ah a kaang i hliam a tuarmi an um lo nain innchung thilri tam deuh cu a kaang dih i tlawmpal te lawng an chuah manh tiah theih a si. Hi kong he pehtlai in tualchung mi pakhat nih cun zing suimilam 2 hrawng ah inn hi a kaang. Tappi mei a thi lomi inn aa thawk zumh cio a si. Thilri hi tlawmpal te lawng an chuah manh. Minung tu cu hliamtuar hraw lo tein an him dih ko tiah a chim. A luancia February ni 8 ni zongah khan Thantlang peng Vambai khua ah vokrawl chumhnak in mei aa thawk i umnak inn nga ciam dih in a rak kaang. Ṭhal a chuah cang caah Thantlang peng chung mei in kan him khawh nakhnga a herhmi thilri i damh cio dingin le ralring te i um cio dingin CDF Thantlang nih a luancia March ni 6 ni ah khan ralrin peknak cathanh an rak chuah. Sagaing ramṭhen Kalaymyo in sac ralkap pawl mawṭaw 15 he Chinram lei panh in rallam sial in an kai ruangah Kalay Taingen mawṭaw lampi kam khua i a ummi tualchung mi thongkhat leng cu a himnak hmun kawl in ral an zaam hna tiah theih a si. May ni 18 ni thawk in Kalaymyo in Chinram lei ah thazaang tam ngai in rallam sial in a kaimi sac ralkap le Chin hriamtlai phu cu May ni 21 zinglei suimilam 8 in zanlei tiang Tedim peng Mualpi khua phak hlan ah an i kap i CDF CDMC in ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek. Tualchung mi zong khua chuahtak in a himnak hmun ah ral an zaam hna tiah theih a si. Mawṭaw 15 in rallam a sialmi sac ralkap 200 hrawng cu May ni 21 zinglei thawk in nihin tiang Chinland Council chungtel CDF CDMC in CDF KKG le CB chungtel PDF Zoland ṭangṭi phu nih an kah hna kong CDF Civic Defense Militia Sizin nih nihin May 23 ni ah an langhter. Chinram Falam peng Khuamawi A Group sang ah a um i tualleng sianginn a ngeitu Pu Ngun Sui Thang kum 37 a nupi Pi Ṭuan Kim Thiam kum 35 cu nizan May 22 zinglei suimilam pahra le cheu ah an inn hlannak tualleng sianginn ah rithaisii fun 427 he an tlaih. A pasal Pu Ngun Sui Thang cu a zaam manh i an kawl cuahmah tiah theih a si. Hualngo ram palek le Hualngo ram Reserve Force HRF nih TPC i tualleng sianginn chungah rithaisii fun 427 an tlaih i a ngeitu tiah ruahmi Pu Ngun Sui Thang cu a zaam manh caah Hualngo ram palek nih an kawl lio a si pinah Waime le palek nih hmalaknak an kalpi cuahmah ve tiah theih a si. Chinland Council chungtel Hualngo ram People's Organization HPO nih nizan May 22 ni ah press release an tuah i atu lio cu rithaisii in chawlehnak a tuahmi an tam i cu chungah cun hriamtlai phu chungtel cheukhat an i tel kong le rithaisii dohkalh in an si khawh chungin zuam an i timh kong an langhter. Rithaisii chawlehnak i a hmangmi hna lakah Pau dothlennak ah hriam a tlaimi phu chungtel cheukhat an i tel tiin kan theih caah a poi kan ti tuk. A kan that cuahmah i mino tampi a hrawktu rithaisii cu kan si khawh chungin kan doh lai tiah HPO nih an thanhmi ah an langhter. Hualngoram People's Organization HPO nih rithaisii he an tlaihmi Pi Ṭuan Kim Thiam pasal Pu Ngun Sui Thang cu CNO Education Department chungtel a si tiin online media cheukhat le pumpak nih an ṭialmi kongah CNO Education Department nih nihin May 23 ni ah cathanh an chuah colh i HPO CDF Hualngoram nih rithaisii an hmuhnak TPC i tualleng sianginn cu Pu Ngun Sui Thang nih amah pumpak in a honmi sianginn a si i CNO fimcawnnak cung Education Department nih kan theihpi lo pinah hngalhpinak zeihmanh kan ngeihnak a um lo. HPO CDF Hualngoram nih an tlaihmi rithaisii le rithaisii a phurtu hna he hin CNO Education Department cu pehtlaihnak kan ngei hrimhrim lo. CNO CNDF minchiatter duh le CNO Education Department limhang zorter duh ruangah timhciammam tein a dik lomi an ṭialmi a si tiah an langhter. Yakhan ramkulh chungah a ummi mino pawl cu ramleng le ramchung hmun dang ah kal an sianh ti hna lo i ralkap tlak a herh kong ULA/AA nih nizan May 22 ni ah an thanh. Kum 18 in kum 25 kar nu pawl le. Kum 18 in 45 kar pa vialte ralkap nan tla dih lai tiin AA nih phungthar an chuahmi National Defense Emergency Provision NDEP ruangah ralkap tlak a duh lomi mino pawl cu an zaam hna. AA ngandamnak zung nih a thlopbul khawh lomi zawtnak a ngeimi mizaw le nunnak caah thinphang a simi mizaw hna telh loin mino dang tam paoh cu ramleng chuah an ngah ti lo i kahdohnak a dih hlan chung cu ahohmanh ramleng chuah an ngah ti lo kong AA nih an langhter. Yakhan ramkulh in zaam aa timmi tlanglam le tilam in tangka lak in a thlahtu kan in hmuh hna ahcun phung he aa tlak ningin dantatnak kan in pek hna lai. Pawcawmnak caah chawlehnak a tuahmi, caw a zuarmi le cawzuar zulh aa hlawhmi hna nih minung nan au chap ti hna lai lo i tangka phalh in minung nan hlang ti hna lai lo. ULAAA nih atu i kan thanhmi kong he pehtlai in kan dihdonghter caan cu a caan a zat tikah kan in thanh ṭhan te hna lai. Kan lak thlu rih lomi khuapi pawl Yakhain mipi kut ah phan dih seh timi ruahchannak he mino pawl ramleng chuah kan khamnak hna a si tiah AA nih an thanhmi ah an langhter. Mandalay ramṭhen Patingci peng ah hip hop le rap a thiammi Ṭheo Wai Yan kum 24 cu sac ralkap nih zanṭim ah fak tuk in an vuak caah a nunnak a liam i a ruak la dingin chungkhar an theihter hna kong Ṭheo Wai Yan a hawile nih an chim. May ni 20 zanṭim suimilam 12 hrawng ah Mandalay ramṭhen Patingci peng Nguiṭawng khuakomh Kulaci Chian khua ah a ummi Ṭheo Wai Yan kum 24 cu sac ralkap nih mawṭaw he kalhnawh in an va tlaih. May 21 ni ah Mandalay sizungpi khuaihlainak khaan ah a ruak a um kong kaltakmi chungkhar an chimh hna. Kaltakmi chungkhar nih khuaihlainak khaan i an va zoh ahcun sac ralkap nih an vuaknak ah a hmai, a lu le a takpum dang ah hliamhma tam ngai an hmuh. Ṭheo Wai Yan nih zei bantuk thil sual hmanh a tuahmi a um lo. Thil sual a tuahnak record zong a um lo. Cu bu ahcun an inn tiang va fuh in thi lakin an hrem cu ngaihchia ngai a si i a nupi le kum hnih le cheu a fanu a liamtak hna. A ruak hi inn ah kirpi ti loin sizung in an vuiter colh hna tiah Chewayan hawi nih a chim. Paku ramṭhen Ṭawng U peng Cungkung khua ah Grade 9 cawng liomi kum 16 nu ngakchia pakhat a tlaihhremi a thattu pa pahnih cu nizan May 22 ni ah Ṭawng U pengkomh biaceih nih thihdan an pek hna. Thah a tongmi kum tlinglo nu ngakchia pakhat cu hringtu a nu he lawng a hmeimi an si i a luancia March ni 19 zinglei i a nu leng a chuah lioah Pa pahnih nih inn chungah luhhnawh in an tlaihhrem hnuah an thah tiah an chim. Grade 9 cawng lio ngakchia nu a thihnak kong he pehtlai in palek nih an inn pawng i a ummi pa pakhat cu lunghrinh in an tlaih i chekhlatnak an tuah hnuah amah lawng si loin Cungkung khua ah a um vemi pa pakhat he an tlaihhrem i nam in an thah kong a chim. Tuksapur thahnawnnak a tuahtu pa pahnih cu Penal Code 376 302 in sual an phawt hna hnuah Ṭawng U pengkomh biaceih zung ah bia an ceih hna i thihdan an pek hna tiah theih a si. Mandalay ramṭhen Mandalay khuapi Maha Aung peng ah a ummi kum riat hrawng nu ngakchia pakhat cu electric mei tlaihnak in a nunnak a liam tiah tualchung mi hna nih an chim. A nunnak a liammi nu ngakchia cu Maha Aung peng Tanhlep Maw nichuahlei sang ah a um i grade 3 kai dingmi siangngakchia a si. An umnak inn hmai i electric tipampnak aa tlaih sual ruangah electric mei nih a tlaih i a nunnak a liam colh. Electric mei a rat lio ngelcel ah electric tilaknak aa tlaih sual ruangah a hmun ah a nunnak a liam colh, tiah thil can lio a hmutu Mandalay khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. A luancia March 28 ni i a cangmi lihninhnak ruangah Mandalay khuapi hmunkip ah electric tung an tlu i electric hri an catmi pawl cu electric zung rianṭuantu pawl nih ṭha tein an zoh ko nain vanchiat an tonmi cu Mandalay khuapi ah ruahpi a sur ngai caah an zoh thiam lo tiah an chim. Fur chungah hin Mandalay khuapi ah electric teihnak in nunnak a liammi an um pah lengmang. A liamcia 2024 May le August thla ah khan Mandalay khuapi ummi nufa pahnih le kum 24 mino pakhat electric tlaihnak in an nunnak a liam tiah mi bawmchantu pawl nih an chim. Myanmar ram hmunkip ah thimnak tuah kho dingin le humhimnak le daihnak a um khawh nakhnga sac nih Vice Chairman Su Win ṭuanvo an pek kong le Su Win Yangon a phanh lioah pension a la cangmi Brigadier General Chu Chun Aung fimhlawm a ton ruangah sac nih ralbawi pawl ralrin an pek hna kong Naypyidaw rallei thawnglaknak hrampi nih an chim. Sac nih a ra laimi December thla chungah thimnak tuah kho dingin timhtuahnak an ngei i tlamtling tein an tuah khawh nakhnga caah an sunghmi hmunram cheukhat lak ṭhan an i timh caah le an uk cuahmahmi hmunram chungah dai tein thimnak an tuah khawh nakhnga Vice Senior General Su Win cu ṭuanvo an pek tiah theih a si. Su Win nih hin Karen ramkulh Myawaddy khuapi lak ṭhan dingah Aung Zeya Khalam a dirh nain Aung Zeya Khalam nih zei bantuk teinak hmanh an hmu lo i Thailand Myanmar ramri i a ummi sac ralkap sakhan tam ngai cu KNLA hruaimi tualchung hriamtlai phu nih an lak cang. Kawkaraih peng a ningpi in KNLA ṭangṭi phu nih an kulh dih cang tiah theih a si. Nizan May 22 ni ah pension a la cangmi Brigadier General Chu Chun Aung meithal in an fimhlawmnak pawngkam vialte cu CCTV le traffic point ah an chiahmi CCTV record cu humhimnak latu sac ralkap le ralbawi pawl nih an lak dih i chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Paku ramṭhen Tayawadi pengkomh ah hramhram in ralkap tlaktermi minung pahnih cu hriamnam he mipi sinah an i fonh i sac ralkap kahdoh an timh hna kong Tayawadi pengkomh Battalion 1 nih an thanh. May ni 29 ni ah Tayawadi pengkomh Battalion 1 sinah hramhram in ralkap tlaktermi Nang Wei Lin le Ya Zamin cu Hriamnam he mipi sinah an i fonh. Naing Wei Lin le Ye Zamin cu Irrawaddy ramṭhen Yetzi peng le Chumpo peng an si i ram mino ralkap tlak dih ding tiin hramhram in an tlaih hna tiah theih a si. Mipi sinah aa fonhmi ralkap tla thar pahnih cu a hlan ahcun humhimnak latu le fialchuk fialcho ah an hmanmi hna an si nain a hnu ahcun Neṭalin peng i rallam a sialmi sac ralkap sinah an kalter hna. Neṭalin peng Pimpung khua ah tualchungmi umnak innkhang an fial hna ruang le tualchungmi tlaih in hrem an fial hna ruangah a zaammi an si kong an chim. An pahnih in MA1 meithal pahnih, kutcheh bom pakhat, RT1 le kuanbawm paruk an i ken i sac ralkap nawlngeihnak ṭhalo a hram bongh dingah pehzulh in kahdohnak ah tel an i tim tiah theih a si. Siang ramkulh chaklei Nawngchu peng ah Ṭa-ai ralkap TNLA le sac ralkap karah kahdohnak a fak i TNLA nih an ukmi Tayatchu Pura sakhan an chuahtak i sac ralkap nih an uk ṭhan cang kong ralhmai kalmi hna nih an chim. Tayatchu Pura sakhan cu May ni 20 ni ah khan sac ralkap nih an lak ṭhan i nihin May 23 ni ah Tayatchu Pura lak ṭhan dingin TNLA nih kahdohnak biatak tein an kalpi caah kaphnih kar kahdohnak a fak tiah an chim. Zinglei suimilam pahra hrawng thawk in kaphnih kar kahdohnak a fak. Tayatchawng Pura lak ṭhan dingah TNLA nih biatak tein kahdohnak kan kalpi tiah ralhmai ah a ummi pakhat nih a chim. Sac dirkamhtu Telegram channel nih cun Tayatchu Pura sakhan cu sac ralkap nih an lak cang i TNLA ralkap ruak khat le hriamnam pawl an lak tiah theih a si. Tayatchu khua cu sac hriamngan ralkap an umnak Ṭawngkham khua le TNLA ukmi Nawngchu khuapi kar ah a ummi a si. Sac nih an sunghmi Nawngchu khuapi lak ṭhan dingah a luancia February thla hramthawk in Ṭawngkham le Awmaṭhi khua lei ah rallam an sial i TNLA nih an ukmi hmunram cheukhat an chuahtak tiah theih a si.